Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkamu jang nga mi ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, March shata 14 ya shana shiga ni hpe ngai shi daw shi htu kaw na, hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Da Sai kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA padang dip zing madu la sai re. Mungmyit Sinliga Mungji Ginwang, Manje mare kaw, Repatriation mungkat hpaw nga ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. KIA masat masum dap ba Manmaw hpe shimlam la ya nga ai Nmawk Da Sai Myen hpyen gumshem dap hpe March shata 14 ya jahpawt KIA hpyen hpung ni kawn padang dip zing madu la lu sai re. Da Sai mare lawu kaw dap dung nga ai Hkalaya 237 Myen hpyen gumshem dap hpe KIA masat 15 dap dung kata na hpyen hpung ni hte masat 19 dap dung, masat 25 dap dung pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, shang gasat padang dip ai re lam, shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Hkalaya 237 dap hpe lai wa sai, March shata 7 ya shani kaw na, KIA hpyen hpung ni gasat hpang ai rai nna, March shata 14 ya jahpawt daw hta, laknak arung arai ni hte rau, dap hpe zepzi padang dip la lu sai re. KIA masat 1 dap ba pawng hpawm hpyen hpung ni mung, March shata 14 ya shani, Sumpra bum kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 46 hpe htim gasat nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, padang dip zing madu da ai ginjaw ginra makau mayan na dap ni hpe mung, Myen hpyen gumshem dap kawn, wai htoi ngu maram lu ai nbungli hte bawm jahkrat gasat nga ding yang rai nna, bum re bum kaw mung gasat gala majang ding yang naw byin nga ai re. Mungmyit Sinliga Mungji Ginwang, Manje mare kaw, amyu shayi komiti kawn woi awn ai hte March shata 13 ya shani, hkying 8 aten, Repatriation hpaw hpawng galaw la lu sai lam, ginra amyu shayi ni shana wa ai kawn chye lu ai. Manje ginra nga amyu shayi ni Repatriation hpaji kung kyang na matu, tinang chye chyang ai hpaji hte myu sha lam, makam masham lam, buga ginra rawt jat lam hta ap nawng daw jau lu na matu yaw shada let, Repatriation wunkat hpaw sharin ai re lam chye lu ai. Repatriation wunkat hpaw hpawng lamang hta up hkang du salang ni, Manje amyu shayi komiti ni, nawku hpung woi sara ni, mungchying mung shawa ni sa du shang lawm ai hte, hpawng hpaw lamang galaw la lu sai re. Ya aten wunkat jawng ma 24 Repatriation hpaji sharin hkam la nga sai re hte, Repatriation wunkat hpe matut nna pang hte pang, hpaw sharin sa wa na lam, lit nga ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkamu jang nga mi ga law.